Kardom kadokave anta non nelitum Rongkhang damji pu lapu alangli labour president pen, ma alangli pen lam pathan ponnang. Kardom, kachinghon Karbi Anglong kedo-an atum aphan sitame nelitum ta rat akam, rat asai si klembom apotsi non aphrang lam sose keme kangsur ponji aphansi nelitum kesik ponbomlo, lasi nelitum kachinghon akorte ingjir atum aphan an sitame nelitum tame labangso asai along keklem kedam ponji aphansi bor-i ponbomlo, lasi non kevangji sitame nelitum kesung abangphu atum aphan kapajok dunji aphansi nelitum matha ponlo, lapen asap sap sitame nelitum pajir dunji aphansi laso lang kethe along chetong dunpo nelitum ta. Amatsi non nelitum abangke Rongkhang LAMPS president ahem kedamji pu lasi non nelitum dam-ik pon nanglitum ta nanglangdunbom. Non nelitum ahem abangke nangle-et jat-et le jo, amatsi non neli nangpaklang ponpo nanglitum aphan pu nanglangdunbom. Lasi skip ri non, de ho don atum. Lake alangli Hanse Sanghu lo. School damji ma? Class 1 ko na charli ke? Lake class 1. De charli po mena. Dah. Abang abang do pu, amat non lang chingnu lang pu alangli amatsi non nelitum abangke inghongkok lapu jo. Lasi kosonson kachingki ma jadi ma nanglitum lapu nanglang. Video along ba lapu skip kejan. De. Ikju dak eh. To pini nelitum dak Rongkhang constituency pen LAMPS vice chairman akehai Timung Sangho sitame nelitum labour union aphan isi alangli akerap nangpidunlo, lasi nelitum sitame nelitum kachinghon akorte ingjir atum akesung abang masap so sitame nelitum laso akesung along pajok dunji aphansi nelitum alangli pen chingki chingvaisi. Lasi alangli ta nelitum kedamtang sitame alangli ta nangcherapdunbomlo. Nelitum prekjam prekjam asai along sitame. Lasi alangliphan sitame neli mate nelitum labour union hoi pen sitame alangliphan akiru pilo. To, pini ladak neli boha kevang alanglitum la labour union atum neliphan la non adhu alang kethe arve kejangpik ajok la lang kethe ajok asap subak kerap nangpajir dun thek ma pu neli hem kevang pen neli asap subak sita alanglitum aphan pi pajir dun nong anchal. Ladak pen abangke chok-et jat-et lo, amatsi non nelitum kaprek adim dampo pulo lasi nanglangdun thubom ante ho kadokave ta. Dak abang le along kaprek adim lo jo. Jo. Dak abang along kaprek ako damthupo nelitum lapulo. Nanglangdunbom lasi de kadokave ta ho. Dak ta nelitum non damlo jo. Abang dui ne vene. Sinin dalo sita nelitum non palepo. Ladak abang town committee vice chairman ahem ko. Lapusi itum dambom, dambom, dambompo along. Itum ta damreppo. Lapu lasi non dak ta vanglo lasi. Nanglangdunlo nanglitum. Nanglitum aphan ison api nangpaklangpo de ho, nanglitum theklok kate ekdom ning arong setji. Lasi non nanglangdunnon nanglitum aphan nangpaklangpo. Taren! Lalo de, lo sai. Kapangrenglo la jo. Ako ijon do thula, ijon abangke. Chu, lale jo. Lahenlo ijon abangke jo. Labang anglo jo. Pine chingin jalan ta mene. Lalo ijon abangke jo. Daksi pu kokdong lo, ya na ke kok thai lalo. Ema done bene de lo sai sita ne wat lang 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 koson ma. Ke nanglangdun de ha. Nem do. Do. Nem do do do. Ang the otlo. Sita ot der ve mat di atap tu phiri hi ge do. Chingki chingki mi ubon jo. Nem do. Tan, tan, tan. Hei, lang de ha. Ison abo do thulang, nanglitum aphan nangpaklangpo lasi nanglangdun de ho. Kopi abo ma, nangpaklangpo theklongpo nangtum ke comments along nangtokdunnon. Center and bokek. Anchot lo ma, jirpo. Oi, bokek, anchot lo ma. Ja, jon thom thom jo. Ekdom kelang misusu kali. Karbang avedet to non abangke, amat lasi mo hem kachevang humoi basi, dak bang surong po pulo lasi non abangke along kaprek adim damthupo ako, nanglangdun thubom de ho kadokave ta. Arve jangdut jo, amat lasi lapulo. Tete pachong amat ladak, meeting kelong si, dokok po pulo nelitum amat. Jo, sarem pale ning ke di hejat pen no. Arve hamchet pen lo pulote, dampo pulo nelitum amat non abangke. Lalo, chepachong jo. Amat neli bike ke ekdom one stand ave, double stand si mari ning amat, lasi neli stand mari lande ho. Amat arve ham et et lo, sono jo, to sobe lo, jang ko ka cholo amat non abang nelitum dampo pulo lasi nanglangdun de ho. Adim abang ke nang et, jat et lo lasi. Non nang chingki chethan, chok et jat et lo amat non abangke akam ta chok et lo amat lasi. Video abang la-an avelo, joksi nanglitum labangso video langmesen pote, like, share, comment, subscribe kita. Kardom.